Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam yerkul. Ass-a wen-d-uqmeɣ lmaqarun s la béchamel akked ufermaǧ. Isufar ad theggim, ad teḥwiǧem daki 500 gram n lmaqarun. Ad teḥwiǧem daki un cube de bouillon Jumbo. Xedmeɣ-t deg uxxam, ad wen-serseɣ le lien-ines i wakken ad txedmem. Cwiṭ ifelfel aberkan, lemleḥ, daki ad teḥwiǧem 200 gram ufermaǧ amellal. Teḥwiǧem daki tlata tzuɣlin timeqqranin n lfarina, ma tesɛam lmizan 50 gram, yakk d tijɣelt tameqqrant n wudi, ula nettat 50 gram. Tura ad rreɣ i waman, ad ssewweɣ d'abord lmaqarun, ad s-rreɣ ddeb, ad s-uqmeɣ le cube de bouillon yaki, lemleḥ d ifelfel aberkan. Mbeɛd ad uɣaleɣ à la béchamel. Atan uqmeɣ-d ɣer daki le cube de bouillon, ad s-d-rnuɣ lemleḥ d ifelfel aberkan. Iwakken ad tesɛu lbenna. Atan yebda la yettawel, ttawlen waman, yefsi le cube de bouillon-nni. Ad d-sriɣeɣ lmaqarun. Ilaq ad t-ɛasseɣ si tikkelt ar tayeḍ, ad t-rwiɣ akka cwiṭ. Mulac ad tenṭeḍ, surtout abrid amezwaru. Akka. Ad t-ǧǧeɣ tura dahi. Tura aql-i ǧǧiɣ dahi lmaqarun ad teww, sima ad ssewweɣ la béchamel. Ssewweɣ akka cwiṭ. Ad s-truḥ yakk zzfer-nni lfarina deg wudi. Armi yeqli akka le roux, ad s-d-smireɣ rritla uyefki. Tura mi d-smireɣ rritla uyefki, ad s-d-rnuɣ cwiṭ ifelfel aberkan, cwiṭ kan. Yakk le fromage-nni yessefsiɣ, i bḍiɣ akka d imurṣuyen mecṭuḥen. Rniɣ-as-d tlata tmellalin, rwiɣ-tent. Cwiṭ n lemleḥ. Lemleḥ ilaq s leɛqel kan, parce que afermaǧ-a imelleḥ. Ilaq ad tekksem afus-nwen seg-s. Ilaq akka. Attan tura tewwa. Akka. Attan. Tura ad ssenseɣ. Ad ssenseɣ afurnu. Voilà. Tura aql-i ceɛleɣ le four ad yeḥmu. Tura ad s-d-rnuɣ cwiṭ ufermaǧ akka râpé. Râpiɣ-d daki 200 grammes. Nnefṣ ad t-id-uqmeɣ ɣer da. Cwiṭ ad s-uqmeɣ sufella. Ad yefsi. Voilà. Voilà. Ad ddmeɣ tura lmul ay ikecmen ɣer le four. Atan tura ad tt-id-smireɣ ɣer da, ɣer lmul. Ad s-uqmeɣ cwiṭ n zzit uzemmur. Nfili akka kan. Wakken ur tenṭeḍ ara. Voilà. La s-tettak rriḥa yelhan, lbenna. Mi tt-rwiɣ yakk akka. Ad d-smireɣ la béchamel-nni. Akka. Ilaq ad tt-rwiɣ mliḥ alma myekcamen di sin mliḥ mliḥ. Tura ad s-d-zzuzreɣ afermaǧ iwakken ur iɣelli ara ɣer lqaɛ. Ad s-txedmem akka afus-nwen. Aha. Ad tekksem yakk seg yiran mi ara ḥerqen. Ad nruḥ ad t-rreɣ tura ad yeww. Ma yewwa ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Atan tura yewjed. Ata, ɛemmreɣ-d aḥric. Bninet mliḥ. Ssarameɣ ad tɛerḍem. Ad ḥemmlen warrac le fromage daɣen. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.